Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar Dhoniram Ingti arong arlo kacheleng atovar kahingno pen ajok rat atum arnivang kacheleng keduk kesung kepho pen kachepajokji aphan pura kedamtang Jakhong achiklo niphai 30 arni rong isi lapen kadokave kacheleng arat atum penpen chelangpet pen methang arong arjon kacheleng atovar kacheselam pon. Dhoniram Ingti arong kachokim lake pining pet ningkan 100 ta soselo. Kadokave don 100 sose lapen tebok terai arat atum penpen pangrumpet pen pulote adon aphai dopik. Bonta jasemet kesung lake rong arjon arnivang kacheleng atovar kahingno akesung henlo. Lo kecharli aklim osomar atum kedam kevang, se kachelang atum kedam kevang pen kechenglok ajo nerlo ta labangso atovar si cheleng pon nangbomlo. Sitame ningkan isi pen phongni ke kaita rong isi thurpak pen tovar cheselam ponver nangkoklo. Seta rong isi thurpak pen kacheselam pon chot atovar amat cheleng mesen puke avedetlo. Barla apor lote inghan langbung gari motor bike kacheleng kesungpik angbongsi alangtum dolo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri pon ke non la MLA kilik aphrang jongsi labangso atovar nangselam pipon thek pu asonte nelitum rong isi arat atum ta kachoro pajirsi cherap chetodunji pusi pherangke athengno Tenzing Ingti, Rupsing Teron, Indra Teron, Dilip Phangcho, Kanson Ingti, Rublin Ingtipi lapen rat atum lamthe nangpachinidun. BBDC road pen rong arjon kacheleng atovar pen ha inglong ki-ik anglong nongnam kachethang klong kelang mesen Mukaklangso alangsun an lengthor atovar an nangselam pipon vektha pusi ning theklong pensi chonghong pon rintilo. Dak Dhoniram Ingti arong total pen don 100 bak do, parai harai lapuson, lasi nelitum pini, nelitum committee do, line, current committee, latum pensi patirpi ponsi pini nelitum labangso asai deng ponlo. Nelitum pini bang 30 sose amonit chetonglo, lasi nelitum penang an asai klem ponlo. Labangso atovar nelitum keklemji pu penang aji ding pen chitillo, tebon sitame nelitum chito thekthe, chetong thekthe, kam angru lapuson. Lasi nelitum pini abangke chetong an sitame klem bor-idetlo nang pusi pini nelitum klem ponlo. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon CEM akehai aphan choningrilo, labangso atovar prapjin pen nelitum aphan nangpi asonte nelitum labangso arong pen sitame nelitum alangliphan suri suri hirjume pisi alangli kai keme, alangli kam jam along an sitame arnam hirjume hangpidunpo pusi nelitum labangso social media through pen nelitum alangliphan sitame choningri pon. Pini labangso Ingti arong, labangso atovar pini rong isi lapusonsi chepetuk pensi pini labangso atovar ot ponlo, atheke osomar lo kacharli sitame adap vang sitame lapusonsi kedam kasiksak ba gari bike kecheleng sitame akesung asonsi dolo, lasi non pini apor ke la rong isi lapusonsi adon tin asarmar dam tame apor chipi pen pini labangso atovar selam ponlo. Lasi council keja kethe keding nangphan sitame nelitum choningrilo, prapjin pen labangso atovar kemesen, kecheleng mesen, kedam mesenji aphan nanglang pon pusi choningri. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.